So I think with coming to this point, it is interesting to do another practice, another exercise to become aware of the quality of mindfulness, which is on purpose, and on purpose means from now on for the coming few minutes, and I will start with the bell. さあ、今からまたちょっとこのご説明をした後でですね、皆さんにもう一つ一緒に練習に取り組んでいただきたいと思います。で、自分の今のこの感覚に注意を向けていく練習です。It's an opportunity to, I can say, nourish yourself with your own kind attention to what's happening inside you. ご自分に優しく受容するようにですね、意識を向けていっていただく機会にしていただきたいと思います。And in the present moment means from moment to moment to moment. And I think we're going to do this a couple of minutes. この今に意識を向けるっていうことは常にその今が常に持続してその瞬間、そしてまたその次の瞬間、その次の瞬間も今にいるということですね。So you're going to find yourself again a nice posture. We don't have to use meditation cushions. You can just do it on the chair or on the edge of a bed. It's just sitting a little bit more active than you've been doing. それではまたさっきと同じようにですね、安定する場所に腰を下ろしていきましょう。別に瞑想用のクッションがなくても構いません。椅子でも構いませんし、少しご自分がちょっと開放的になれるスペースを作っていきましょう。そして安定する姿勢ですね。で、瞑想をしばらく一緒にやっていきましょう。So I will start with the bell and I will end with the bell. またベルとともに瞑想を始めて、ベルとともに瞑想を終えていきます。And in the meantime, I will give you some guidance about being mindful in the present moment. で、瞑想しながら私の方で少し誘導をしていきます。Okay. So becoming aware that we've taken a break and directing our focus inside ourselves. ご自分の内側に向かって意識を向けていきましょう。We'll stop with paying attention to the outside world and bring our focus inside ourselves. 外への意識ではなく、ご自分の内側へ意識を向けていくようにしていきましょう。And if you feel comfortable, you can close your eyes, and if you don't, you can just leave them open or just slightly open. 大丈夫であれば目を閉じていただいて、もしそれが難しいようであれば目を開いていたり、半眼の状態でも構いません。And you could say that we're actually right now dropping in the present moment. そしてご自分の意識を今に向けていきましょう。From moment to moment, awareness of what's happening in the body. その瞬間、その瞬間、ご自分の体に今何が起こっているのか。And in the world of feelings, emotions. そしてご自分の感覚や感情。And if there are thoughts, we'll just acknowledge that there are thoughts. もし何か考えが浮かんできたら、その浮かんできた考えに気づきます。You can start with reconnect to the body. そしてご自分の体の感覚とまたつながっていきましょう。The sitting posture.
その座った姿勢の状態で。Maybe you notice some areas of stress, of tension in the body. ご自分の体の中でストレスやこわばり、緊張している部分を感じるかもしれません。Maybe the body just feels fine, wonderful, relaxed. もし快適であれば、それはそれで良かったですね。So whatever you notice, it's okay because it's just what it is at this moment. You don't have to change it. You don't have to declare it or whatever. It's just as it is. 今何か感じていることをそのままで大丈夫なんですね。それを何か変える必要はありません。It's about greeting your body with kindness. ご自分の、体を優しく迎え入れていきましょう。Maybe you notice that you start to thinking about what's going to happen now, or maybe you notice that your mind is clear and at ease. It's all okay. もしかしたらご自分の中で何か思考が浮かんできたかもしれません。それはそれで構いません。When you notice that you start to think and that one thought comes with the other, then you realize you're out of the present moments, you're out of the awareness of the body, and you just bring the mind back to the body and the sitting here and now. ご自分の意識が何か考えが浮かんできて、そしてまたその考えが連鎖しているのに気がついたら、今から自分が今のこの瞬間から意識が離れているということに気づいて、またご自分の呼吸に意識を向けていきましょう。You'll probably notice the way you are breathing right now. もしかしたら今のご自分の呼吸がどうなっているかに気づかれているかもしれません。You can move your focus to following the breath. Breathing in, I notice I'm breathing in. And breathing out, I notice I'm breathing out. そしてご自分の吸う息に吸っていることに気づき、そして吐く息には吐いていることに気づいていきましょう。Just being aware from moment to moment. Notice how it changes その瞬 from 間、 time そ to の time. 瞬間の感覚に気づき、それが変化することにも気づいていきましょう。Just nourishing yourself with your own kind attention without having to change anything. Just be with yourself the way you are right now. ありのままの自分を優しく
受け止めていきます。And if you notice a lot of thinking could happen, just anytime you notice the start of a thought, be aware of it and bring your attention back to the body, to the sitting here and now, to the breathing. そしてまたご自分の意識が思考に行っていることに気がついたら、また静かにその意識を呼吸に戻していきましょう。For as long as this exercise lasts, you don't have to go anywhere. You don't have to do anything. Just be with yourself. この練習の間はご自分が何かしなくてはいけないことがあるわけでもなく、ただご自分と共にここにいるだけでいいんです。It's about calming the minds, gently opening the heart, relaxing the body, and at the same time being aware if it's not the case. そしてご自分の心を徐々に穏やかにしながら、今の自分の呼吸や体の感覚を味わいます。What for me is very helpful to put a gentle smile on your face. So gentle it could only be the beginning of a smile. 私の場合は自分に優しく微笑みかけるようにするとやりやすくなります。It keeps you from working too hard to achieve anything. それによって何か達成しようと頑張りすぎるのを防いでくれます。
And as you notice, it takes also a little time to bring the focus from the inside back to outside. もしかしたら、ご自分の内側から外側に意識を向けるのはあっという間に戻ってこれるかもしれません。Okay. Let's go on. では次 Maybe also a few minutes if there are some questions or 何か質問があれば、just raise your hand. And... よろしければ手を挙げてみてください。No questions so far? 大丈夫ですかね。Okay, I'll be pretty clear then. あ、いいか。あやこさんが手を挙げていらっしゃいます。お願いします。Okay, どうぞ。very well. No problem. Someone has a question. I guess someone has a question. Oh, someone has a question. Yeah. Okay, May I? sure. Okay. 日本語でお願いします。マインドフルネスを始めるときに集中するのにがなかなか難しくって、数を数えたりとか、例えばイメージで何か浮かべる、例えば、心臓が動いているイメージをするとか、そういうことをして導入の時に入っていくようにするっていう工夫とかしても大丈夫ですか？ありがとうございます。Okay. She found a difficult time focusing during the meditation. So is it okay to, at the beginning, is it okay to count numbers? Or is it okay to have some images, for example, like heart moving? And is that okay to use that? The internet connection is a little unstable. Can you still hear me? Yes. Yeah. It's disconnected just a little bit. Yes. Okay. Do you want me to repeat the question? Come back. Please come back. はい。なんかあちらの先生の方のコネクションが良くなる。Maybe you can hear me. Yeah. Or not? Were you able to hear me? Can you hear me? はい、聞こえます。If I rephrase the question, it was if you have a lot of disturbing thoughts and you have a lot of聞こえないな。先生の方のコネクションが良くないですね。あ、そう。聞こえないんですけど。あ、今、ミュートになってですね。Unmute, please. Yes, I did. I was lost the connection, but we're back, I guess. Okay. Good. Do you want me to repeat the question again? As far as I understood, if you have a lot of thoughts and you have a hard time controlling the thoughts, is it okay to count? Count. That was the question. Yes, count and have some kind of images instead. Okay. Of course, that is a valuable tool. もちろん、 But that is 大 not 丈夫で really す。 my. Go ahead. もちろんそれは大丈夫だと思います。Sorry. You go. Okay. Yeah, this is a very valuable method to calm the mind. But in mindfulness, it's still something that involves the mind. By counting, by making images, it's still mind activity. So our suggestion
is when you are having a lot of thoughts, just focus your awareness to the breath or to the body, to get out of the mind into the body. Okay? このやり方、もちろん数えカウントしていただくのは大丈夫なんですけども、まだ数えるということが脳の活動が生じてしまうので、私たちとしてはその意識を呼吸に向けるなどして、体の感覚に意識を向けるようにしていただくといいんじゃないかなと思います。Okay. はい、わかりました。ありがとうございます。Thank you. Thank you for your question. 質問ありがとうございます。はい、こちらこそ。Okay. Thank you very much. I have a few things to say. ちょっといくつかお伝えしたいことがあります。And then we'll do maybe a last exercise, and then we have final questioning. Okay? その後にまた練習をして、そしてまた質問のセッションに行きたいと思います。Okay, I'll go back to screen sharing. またスクリーンに戻りますね。This we did already, and then we come to the next one, and that's the difference between mindfulness and MBSR. では今からはこのマインドフルネスというものとこの MBSR の違いについての説明をしたいと思います。As you see, mindfulness-based stress reduction is a specific form of mindfulness. このマインドフルネスストレス低減法というのはある特定のそのマインドフルネスの方法です。Although it's been used for the same. もちろんこの同じ意味で使われますけども。So when you talk about MBSR, mindfulness-based stress reduction, you talk about an 8-week training program. It's a practice. MBSR と言ったときはですね、この8週間のプログラムのことを指します。With structured weekly sessions and 1 hour a day practice at home. 毎週決められたセッションがあって、また毎日の1時間の練習を含み、自宅での練習を含みます。I found already again trouble with the connection, but I'll just go on. Maybe you can still hear me. Okay. Right now it's okay. It was developed in the 1970s by a man named John Kabat-Zinn in order to 1970年にジョン・カバット・ジンによって開発されました。Because he was a physician, a biologist, and he saw that in Western society there was a lot of stress and a lot of stress-related health problems. その彼は医師であり生物学者であり、そしてその中で多くの人がストレスによって健康を害しているということを感じていたんですね。And he thought that some meditation, which have been proven effective for hundreds and thousands of years, could be of help. So he introduced meditation psychology into the Western world. そして彼は瞑想がこれに何か効果があるんではないかということで、彼がその瞑想の文化をですね、欧米の社会に持ってきた人なんですね。And because he was a scientist, he put a lot of measurements, so questionnaires before, questionnaires after a lot of time. And because of this research, mindfulness has become very growing field, as I call it. 彼は科学者でもあったので、さまざまな研究を行うことによって、そのエビデンスを取ることで、この瞑想の効果を目に見える形にしてきました。
So he developed a training program to help people learn to meditate as a way to reduce stress. 彼はこのトレーニングプログラムをそのストレスを軽減させるために、こう再構築してきました。It consists of formal meditative exercises. So formal exercises like the ones we did, start with the bell, end with the bell. この、フォーマルな練習というものがあって、そのベルとともに始まり、ベルとともに終わる練習ですね。Like a guided sitting meditation, like a body scan, and some mindful movements, which some can also be called yoga. それはですね、座った瞑想であったりとか、この、ボディスキャンであったりとか、その動きのある瞑想、これすなわちヨガのことですね。They will increase your awareness in the body, the feelings and the mind, so you become more aware of when you have stress and when you don't have stress. そしてこれらの練習をすることによってご自分のその気づきが促されて、どういう時にストレスを感じ、どういう時にストレスを感じてないかにより気づくことができるようになります。You can call it becoming friends with yourself again. Could you repeat that again? Yeah, you can call it becoming friends with yourself again. こういう言い方、ご自分と再び出会うというか、もうご自分と仲良くなる、友達になるというふうに考えられます。The second part is, which I find very interesting, is the increasing awareness in daily life with methods from cognitive psychology. He put in diaries, he put in explanations about stress, and that's another important element in MBSR. この2つ目の項目はとても興味深いところでもあって、その認知心理学を用いた、手法で、意識をですね、日々の生活の中での意識、気づきを、引き上げていきます。And because it's aimed at absolute beginners, people with no experience at all, it is supported with recordings from the formal exercises, and you have them in Japanese already. And it's also supported with a manual in Japanese with some extra information. So you're fully supported in this field. 日本語ではもちろんその教材ができていますけども、ご自分のいろいろな日々の記録をこう記入していくことで、その意識を自分がしていることに対しての意識を向けやすくしていきます。And personally, I feel that this should actually be taught in schools. 私は個 Because 人 we 的 all に need は this quality. We all need this quality. 私はこれ Go は ahead. 個人的にはですね、学校で、教育されるべきだと思っています。